koj pais kawm ntawv ntev, koj tsis paub hais tias koj tus nkauj twb pais yuav txiv os. Es nws pais yuav txiv thaum twg, cas nws tsis qhia los kuv paub li. Nws nyuam qhuav pais tau li ib as thiv ntau no xwb. Thaub, kav liam, cia nws hnub seb nkawd lub neej zoo tsis zoo los nyob ntawm nkawd xwb. Yog thiab mas, cia mus seb nkawd neej zoo tsis zoo, kav liam xwb. Lawv mus ces lawv mus lawm, tsis txhob quav ntsej xwb. Yog thiab mas npawg, yog tias lawv neej zoo los kuv chawj, tsis zoo los kav liam lawv xwb. Yus ces mam li mus nrhiav dua. Li ntawd mas, ces kuv maj ces kuv pais os, cia lwm zaus mas tham dua. Yog tias tsis ua dab tsi khoom ces tuaj saib kuv thiab koj na. Hnov luag hais tias koj mus yuav txiv, es nim ua rau kuv mob mob siab. Kuv nim xav rau kuv tus kheej hais tias, yog kuv xob lam mus kawm ntawv, es cia kuv yuav koj, ntshe twb tsis zoo li niaj hnub no, es koj nim tos tos kuv, es nim tsis pom kuv rov qab los, es koj nim ua ib siab mus yuav txiv, es hnub no kuv rov qab los, es koj twb tsis nyob lawm. Li ntawd los puas chawj, yog koj mus lawm ces rau rau siab mus ua koj lub neej, thiaj hlub hlub koj tus txiv, es luag thiaj li hlub koj. Ho ntawm kuv ces koj tsis txhob txhawj txog lawm nawb mog. Yog hais tias fav lwm tiam muaj tiag, mam li rov qab thov ntawv los sib hlub dua, thiaj tau nyob ua ke, thiaj li tsis zoo li tiam no lawm.